Oh mon Dieu, vous m'avez blessé d'amour. Oh mon Dieu, vous m'avez blessé d'amour. Et la blessure est encore vibrante. Oh mon Dieu, vous m'avez blessé d'amour. Oh mon Dieu, votre crainte m'a frappé. Et la brûlure est encore là qui tonne. Oh mon Dieu, votre crainte m'a frappé. Oh mon Dieu, j'ai connu que tout est vil. Et votre gloire en moi s'est installée. Oh mon Dieu, j'ai connu que tout est vil. Noyez mon âme au flot de votre vin. Fondez ma vie au pain de votre table. Noyez mon âme au flot de votre vin. Voici mon sang que je n'ai pas versé. Voici ma chair indigne de souffrance. Voici mon sang que je n'ai pas versé. Voici mon front qui n'a pu que rougir. Pour l'escabeau de vos pieds adorables, voici mon front qui n'a pu que rougir. Voici mes mains qui n'ont pas travaillé pour les charbons ardents et l'encens rare. Voici mes mains qui n'ont pas travaillé. Voici mon cœur qui n'a battu qu'en vain pour palpiter aux ronces du calvaire. Voici mon cœur qui n'a battu qu'en vain. Voici mes pieds, frivoles voyageurs, pour accourir au cri de votre grâce. Voici mes pieds, frivoles voyageurs. Voici ma voix, bruit des menteurs, pour les reproches de la pénitence. Voici ma voix, bruit des menteurs. Voici mes yeux, luminaires d'erreur, pour être éteints aux pleurs de la prière. Voici mes yeux, luminaires d'erreur. Hélas, vous, Dieu d'offrande et de pardon, quel est le puits de mon ingratitude? Hélas, vous, Dieu d'offrande et de pardon, Dieu de terreur et Dieu de sainteté, hélas, ce noir abîme de mon crime, Dieu de terreur et Dieu de sainteté. Vous, Dieu de paix, de joie et de bonheur, toutes mes peurs, toutes mes ignorances, vous, Dieu de paix, de joie et de bonheur, vous connaissez tout cela, et que je suis plus pauvre que personne, vous connaissez tout cela. Mais ce que j'ai, mon Dieu, je vous le donne. Je ne veux plus aimer que ma mère Marie. Je ne veux plus aimer que ma mère Marie. Tous les autres amours sont de commandement. Nécessaires qu'ils sont, ma mère seulement pourra lui rallumer au cœur qu'ils l'ont chérie. C'est pour elle qu'il faut chérir mes ennemis. C'est par elle que j'ai voué ce sacrifice. Et la douceur de cœur et le zèle au service, comme je la priais, elle les a permis. C'est par elle que j'ai voulu de ses chagrins. C'est pour elle que j'ai dans mon cœur, dans les 5 plaies, et ses bons efforts vers les croix et les claies, comme je l'invoquais, elle enseigne mes reins. Je ne peux plus penser qu'à ma mère Marie, siège de la sagesse et source des pardons, mère de France aussi, de qui nous attendons inébranlablement l'honneur de la patrie. Marie immaculée, amour essentiel, logique de la foi cordiale et vivace, en vous aimant, qu'est-il de bon que je ne fasse? En vous aimant du seul amour, porte du ciel.
Vous êtes calme, vous voulez un vœu discret. Vous êtes calme, vous voulez un vœu discret. Des secrets à mi-voix dans l'ombre et le silence. Le cœur qui se répand plutôt qu'il ne s'élance. Et c'est timide, moins transi qu'il ne paraît. Vous accueillez d'un geste exquis telle pensée qui ne marche qu'en ordre et font le moins de bruit. Votre main toujours prête à la chute du fruit, patiente avec l'arbre et s'abstient de pousser. Et c'est l'immense amour de vos commandements. Embrasse et presto sans sa sollicitude. Vos conseils vont dicter au meilleur et l'étude et le travail des plus humbles recueillements. Le pêcheur, s'il prétend vous connaître et vous plaire, ou vous, qui nous aimons si fort parler si peu, doit et peut, à tout temps du jour comme en tout lieu, bien faire obscurément son devoir et se taire. Se taire pour le monde, un pur sénat de fous. Se taire sur autrui des âmes précieuses. Car nous taire vous plaît, même aux heures pieuses, même à la mort, sinon devant le prêtre et vous. Donnez-leur le silence et l'amour du mystère, aux dieux glorifieurs du bienfait en secret, assez timide, moins transi qu'il ne paraît, et l'horreur et le pli des choses de la terre. Donnez-leur, ô mon Dieu, la résignation, toute forte douceur, l'ordre et l'intelligence, afin qu'au jour suprême ils gagnent l'indulgence de l'agneau formidable en la neuve Sion. Afin qu'ils puissent dire, au moins nous sûmes croire, et que l'agneau terrible, ayant tout supputé, leur réponde, « Venez, vous avez mérité, pacifique ma paix, douloureux ma gloire. » Mon Dieu m'a dit, « Mon fils, il faut m'aimer. Tu vois, mon flanc percé, mon cœur qui rayonne et qui saigne, mes pieds offensés que Madeleine baigne de larmes, et mes bras douloureux sous le poids. Tous tes péchés et mes mains, et tu vois la croix, tu vois les clous, le fiel, l'éponge et tout enseigne à n'aimer en ce monde où la chair règne. Que ma chair et mon sang, ma parole et ma voix, ne t'ai-je pas aimé jusqu'à la mort moi-même, mon frère en mon père, ou mon fils en l'esprit, et n'ai-je pas souffert comme c'était écrit? N'ai-je pas sangloté ton angoisse suprême, et n'ai-je pas sué la sueur de tes nuits, lamentable ami qui me cherche où je suis? J'ai répondu, Seigneur, vous avez dit mon âme, c'est vrai que je vous cherche et ne vous trouve pas. Mais vous aimez, voyez comme je suis en bas. Vous dont l'amour toujours monte comme la flamme. Vous, la source de paix que toute soif réclame. Hélas, voyez un peu mes tristes combats. Oserais-je adorer la trace de vos pas sur ces genoux saignants d'un remplement infâme? Et pourtant je vous cherche en long tâtonnement. Je voudrais que votre ombre moins vêtît ma honte. Mais vous n'avez pas d'ombre, ô vous dont l'amour monte. Ô vous, fontaine calme, amère aux seuls amants de leur damnation. Ô vous, toute lumière, sauf aux yeux dont ton lourd baiser tient la paupière.
faut m'aimer. Je suis l'universel baiser. Je suis cette paupière et je suis cette lèvre dont tu parles, ô cher malade. Et cette fièvre qui t'agite, c'est moi toujours. Il faut oser m'aimer, ouais. Mon amour monte sans biaiser, jusqu'où ne grimpe pas ton pauvre amour de chèvre, et t'emportera, comme un aigle vole un lièvre, vers des serpolets que le ciel cher vient arroser. Oh, ma nuit claire, oh, tes yeux dans mon clair de lune, oh, ce lit de lumière et d'eau parmi la brune, toute cette innocence et tout ce reposoir. Aime-moi, et les mots sont mes verbes suprêmes, car étant ton Dieu tout-puissant, je peux vouloir, mais je ne veux d'abord que pouvoir que tu m'aimes. Seigneur, c'est trop. Vraiment, je n'ose. Aimer qui? Vous? Oh non, je tremble et n'ose. Oh, vous aimez, je n'ose. Je ne veux pas. Je suis indigne. Vous, la rose, immense des purs vents de l'amour. Oh, vous, tous les cœurs des saints, vous qui faites le jaloux d'Israël. Vous, la chaste abeille qui se pose sur la seule fleur d'une innocence mi-close. Quoi, moi, pouvoir vous aimer? Êtes-vous fou? Père, Fils, Esprit. Moi, ce pécheur-ci, ce lâche, ce superbe qui fait le mal comme sa tâche, et n'a dans tous ses sens, odorat, toucher, goût, vue, oui, et dans tout son être, hélas, dans tout son espoir, dans tout son remords, que l'extase d'une caresse où le seul vieil Adam s'embrasse. Il faut m'aimer. Je suis si faux que tu nommais. Je suis l'Adam nouveau qui mange le vieil homme. Ta Rome, ton Paris, ta Sparte et ta Sodome, comme un pauvre rué parmi d'horribles mets. Mon amour, le feu qui dévore à jamais toute chair insensée, et l'évapore comme un parfum. Et c'est le déluge qui consomme en son flot tout mauvais germe que je semais. Afin qu'un jour la croix où je meurs fût dressée, et que par un miracle effrayant de bonté, je tusse un jour à moi, frémissant et dompté. Aime, sors de ta nuit. Aime, c'est ma pensée, de toute éternité, pauvre âme délaissée, que tu dusses m'aimer, moi seul qui suis resté. Seigneur, j'ai peur. Mon âme à moi tressaille toute. Je vois, je sens qu'il faut vous aimer. Mais comment? Moi, ceci me ferai-je, ô mon Dieu, votre amant, aux justices que les vertus des bons redoutent? Ouais, comment? Car voici que s'ébranle la voûte, où mon cœur creusait son ensevelissement, et que je sens fluer à moi le firmament. Et je vous dis,
Dites-vous à moi quelle est la route. Tendez-moi votre main, que je puisse lever cette chair accroupie, cet esprit malade, mais recevoir jamais la céleste accolade. Est-ce possible, un jour, pouvoir la retrouver en votre sein, sur votre cœur qui fut le nôtre, la place où reposa la tête de l'apôtre? Certes, si tu le veux mériter, mon fils, oui. Et voici, laisse aller l'ignorance indécise, ton cœur vers les bras ouverts de mon église, comme la guêpe vole au lit épanoui. Approche-toi de mon oreille, éponge-y l'humiliation d'une brave franchise. Dis-moi tout sans un mot d'orgueil ou de reprise, et m'offre le bouquet d'un repentir choisi. Puis franchement et simplement viens à ma table, et je t'y bénirai d'un repas délectable, auquel l'ange n'aura lui-même qu'assisté. Et tu boiras le vin de la vigne immuable, dont la force, dont la douleur, dont la bonté feront germer ton sang l'immortalité. Puis va, garde une foi modeste en ce mystère d'amour par quoi je suis ta chair et ta raison. Et surtout reviens très souvent dans ma maison pour y participer au vin qui désaltère, au pain sans qui la vie est une trahison, pour y prier mon père et supplier ma mère qu'il te soit accordé dans l'exil de la terre d'être l'agneau sans cri qui donne sa toison, d'être l'enfant vêtu de lin et d'innocence, d'oublier ton pauvre amour propre et ton essence, enfin de devenir un peu semblable à moi, qui fut, durant les jours d'Hérode et de Pilate, et de Judas et de Pierre, pareil à toi, pour souffrir et mourir d'une mort scélérate, et pour récompenser ton zèle en ses devoirs, si doux qu'ils sont encore d'ineffables délices, je te ferai goûter sur terre mes prémices, la paix du cœur, l'amour d'être pauvre, et mes soirs, mystiques, quand l'esprit s'ouvre aux calmes espoirs, et crois boire, suivant ma promesse, au calice éternel, et qu'au ciel pieux la lune glisse, et que sonnent les angélus roses et noirs. En attendant l'Assomption dans ma lumière, l'éveil sans fin dans ma charité coutumière, la musique de mes louanges à jamais, et l'extase perpétuelle et la science, et d'être en moi parmi l'aimable irradiance de tes souffrances, enfin mienne, que jamais. Ah, Seigneur, qu'ai-je, hélas, me voici tout en larmes, d'une joie extraordinaire. Votre voix me fait comme du bien et du mal à la fois. Et le mal et le bien, tout a les mêmes charmes. Je ris, je pleure, et c'est comme un appel aux armes, d'un clairon pour des champs de bataille où je vois des anges bleus et blancs portés sur des pavois. Et ce clairon m'enlève en de fières alarmes. J'ai l'extase et j'ai la terreur d'être choisi. Je suis indigne, mais je sais votre clémence. Ah, quel effort, mais quelle ardeur. Et me voici, plein d'une humble prière, encore qu'un trouble immense brûle l'espoir que votre voix me révéla. Et j'aspire en tremblant. Pauvre âme, c'est cela.